Buenas noches, Lucky jugadores, sean bienvenidos a una nueva transmisión de Lucky Animales. Dejando sorteos y sorteos 2847 del día de hoy, viernes 2 de agosto. Sea con nuestro movimiento, le deseamos la mayor de las suerte a cada uno de los participantes. Crucen fuertemente estos dedos y no te apartes porque podría ser tú el próximo ganador. Les recordamos que en su sorteo anterior, el animal ganador fue la lapa con el número 31 y en esta ocasión el nuevo animal ganador es la gallina con el número 25. Felicidades a todos los que ganaron. Nos vemos dentro de una hora en un próximo sorteo. No te apartes. Chao, chao.